Wo de Jesus duregloffe isch, het en Mann gseh, wo vo Geburt a blind gsi isch. D'Jünger hent gfrogt: "Wer het gsündigt, de Maa oder sini Eltere, dass er blind uf d'Welt cho isch?" De Jesus het gantwortet: "Weder de Maa no sini Eltere, sondern demit de Werk vo Gott an ihm zeiget werdet." De Jesus het gseit: "Solang er i de Welt isch, isch er s'Licht vo de Welt." Denn het de Jesus en Brei us Erde gmacht und ihn am Blinde uf d'Auge gschmiert. Er het gseit: "Gang zum Teich Siloa und wäsch di." De Maa isch folgsam zum Teich Siloa gange. Nachdem er sich gwäsche het, isch er sehend zrockcho. Sini Nochbere sind verblüfft gsi, sie hent gfrogt: "Isch das nöd de Maa, wo immer gocket isch und bettlet het?" De Maa het gseit: "Jo, de bin ich." Er het erklärt, dass de Jesus ihm Schlamm uf d'Auge gschmiert het, er sich gwäsche het und jetzt gseht. Drufabe isch de Maa zu de Pharisäer brocht wurde, wil s'Wunder am Sabbat passiert isch. Es paar Pharisäer hent de Jesus abglehnt, aber andere hent sich gfrogt: "Wie cha en Sünder es so es Wunder vollbringe?" Wo er nach im Jesus gefrogt wurde isch, het de Maa gseit: "Er isch en Prophet." Dafür hent denn sini Ältere grüft, aber die hent Angst gar und hent lieber gar, dass ihr Sohn für sich selber Antwort gibt. Zum zweiten Mal isch er grüft und unter Druck gesetzt wurde, de Jesus zu verleugne. Aber er het gseit: "Eis weiß ich. Ich bin blind gsi und jetzt gsehn ich." Er het mutig bezügt, dass de Jesus, wenn er nöd vor Gott wär, nüt chönnt mache. Weg sine Wort hen sie ihn usgstoße. De Jesus het ihn denn gfunde und gfrogt: "Glaubst du an de Menschesohn?" Wo de Jesus sich zeigt het, het de Maa gseit: "Ich glaub, Herr", und er isch niedergfalle und het ihn arbettet. Das Wunder het nöd nur die physische Auge göffnet, sondern auch Herze zum Erkenne, wer de Jesus wirklich isch. Mengmol zwieflet de Welt am Werk vor Gott, aber es echts Zügnis cha nöd gleugnet werde. Wenn du glaubst, dass de Jesus Läbe verändere cha, schrieb "Ich glaub" i d Kommentar und teil das Video zum andere z'ermutige.